Bismillahirrahmanirrahim. Alor, finn ena enn problem teknik e, inshallah, nou pou koumans, kontigne avek nou bann kestion ki nou ena. Nou res sink kestion e qadarullah ma sha fa'al. E ena enn problem lor koneksion internet. Alor, kestion nimero 16, inshallah, mem bann frer pa la e bann ser pa la, petet zot pou ekout li apre. E kestion nimero 16, nou ti pe dir, eski li permisib pou dir Ramadan Karim, parski nou trouv lor bann kalandriye ki bann masjid e bann asosiasion islamik pe tire a lokazion de Ramadan, ekrir sa an o, an gro karakter arab, Ramadan Karim oubien Ramadan Karim avek transliterasion. Alor, kom repons, nou gagn enn repons depi Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymin, rahimahullah ta'ala, li dir, ekrir Ramadan Karim, ouswa dir Ramadan Karim, li napa korek. Sinpleman nou dir Ramadan Mubarak. E sa, dan sesion semenn pase, nou ti koze lor la, nou gagn drwa dir Ramadan Mubarak parski li baz lor hadith, tandis ki Ramadan Karim, sannla li pa korek, parski pa Ramadan ki Karim, se Allah subhanahu wa ta'ala ki Karim. Me, kontrerman a Ramadan Mubarak, Ramadan li Mubarak, li beni. E li dir tou bann kiksoz sanblab ki nou dir konsernan Ramadan, nou bizin pran boukou prekosion, parski Allah subhanahu wa ta'ala, se li ki Karim, e se pa Ramadan ki Karim. Alor, li interdi pou dir Ramadan Karim, e nou kone la, ena boukou dimoun kapav vexe par sa, ki problem ena ladan, me li pa enn problem, me ki problem ena, li enn problem de eski konsepsion la korek. Ramadan, li pa Karim, li pa zenere li. Me li beni. Allah inn met benediksion ladan, nou profite avek so benediksion. Me Karim, le zenere, se Allah subhanahu wa ta'ala ki zenere. Kestion nimero 17, ki bann bonn aksion ki forteman rekomande pou fer pandan le mwa de Ramadan? Ki bann bonn aksion ki forteman rekomande pou fer dan le mwa de Ramadan? Alhamdulillah, nou finn gagn enn repons depi Sheikh Saleh Al-Fawzan, hafidhahullah ta'ala, li dir, bann aksion ki forteman rekomande dan le mwa de Ramadan, li boukou. Ena boukou aksion ki forteman rekomande. Parmi, li dir, le pli inportan, seki pli inportan dan le mwa de Ramadan, enn dimoun li prezerv bann kiksoz ki obligatwar lor li. Li vey o grin bann kiksoz ki Allah finn fer obligatwar lor li, pa kapav dan enn mwa Ramadan, enn dimoun li neglizan konsernan so swalat. Alor, bann meyer aksion ki forteman rekomande dan le mwa de Ramadan, se li dir swalat, answit siyam. Answit li dir, apar bann kiksoz ki Allah finn fer obligatwar, alor enn dimoun li koumans atak bann nafil. Tan kapav fer pli boukou nafil ki kapav, nafil dan tilawatul Quran, dan salatul tarawih, tahajjud, sadaqa, i'tikaf, fer tasbih, zikrullah, tasbih, subhanallah, tahlil, la ilaha illallah, takbir, Allahu Akbar, tahmid, alhamdulillah, an gran kantite. E li dir enn lot parmi bann aksion ankor, se nou asiz dan masjid pou ibadat Allah subhanahu wa ta'ala. Apar i'tikaf, si enn dimoun pa fer i'tikaf, alor li esey pou pas mazorite so letan dan masjid, asiz pou fer ibadat Allah subhanahu wa ta'ala. E lot aksion ki li dir li ki forteman rekomande ankor dan le mwa de Ramadan, se li get bann aksion ki anil so roza. Li get bann aksion ki anil so roza, ouswa li gat so roza, li ternir limaz de so roza, ki li swa bann parol, ki li swa bann aksion haram, ouswa bann kiksoz ki detestab. Kestion nimero 18, eski ena enn zikr spesifik ouswa enn dwa spesifik pou dir a lantre di mwa de Ramadan? Eski ena enn zikr spesifik pou lir, ouswa ena enn dwa spesifik pou lir a la rantre di mwa de Ramadan? Avan nou reponn sa kestion la, touzour, nou gagn repons depi Sheikh Saleh Al-Fawzan, hafidhahullah ta'ala, nou dir, ena lor bann rezo sosio, ena boukou bann kiksoz ki bann dimoun sirkile. Alor, Leprofet finn dir, si to inform to frer konsernan la rantre di mwa de Ramadan, to pou gagn tel zafer, tel zafer, tel zafer. Nou dir ou tousala, tou seki raporte, pa vedir akoz li lor Facebook, ouswa li lor Instagram, ouswa li lor Telegram, ouswa li lor Twitter, ouswa li lor WhatsApp, ouswa li lor sipa ki zafer ankor, vedir li korek. Non, fer bien atansion. Si nou Rasoul pa'nn dir, nou pa fer enn kiksoz ki nou Rasoul pa'nn fer. Alor, Sheikh Saleh Al-Fawzan, hafidhahullah ta'ala, li dir, nou napa konn okenn dwa spesifik pou dir kan Ramadan rantre. Li dir, dwa ki ena pou dir, se sa dwa zeneral ki dir avek laparision de lalinn, nouvel linn de sak mwa. Ena enn dwa spesifik pou dir kan sak mwa so lalinn aparet. Ki sa dwa la sa? Allahu Akbar, Allahumma ahillahu alayna bil amni wal imani was salamati wal islam. Rabbi wa rabbuka Allah. Li dir sa dwa la ki nou lir. E sa se dwa la ki rekomande pou lir, pa zis pou Ramadan, me pou Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Thani, Jumadal Ula wal Akhira, ziska Dhul Hijja, Dhul Qa'da, a sak fwa ki lalinn, nouvel linn paret pou enn mwa, nou lir sa dwa la. Allahumma ahillahu alayna bil amn. O Allah, fer li aparet lor nou avek sekirite, wal iman, avek iman, was salama, e lape, e trankilite, wal islam, e avek lislam, mo Rabb, to Rabb, se Allah subhanahu wa ta'ala. Sa dwa ki nou lir. Allahumma ahillahu alayna bil amni, wal iman, was salama, wal islam, Rabbi wa rabbaka Allah. Alor, enn fwa ki nou trouv lalinn Ramadan, nou lir sa dwa la. Allahumma ahillahu alayna bil amni, wal iman, was salamati, wal islam, Rabbi wa rabbaka Allah. Sa dwa ki rekomande pou lir. Apar sa, pena nanye pou lir. Apar sa, Sheikh dir pena nanye pou lir. Li dir sa dwa ki nou finn rekomande pou lir kan la nouvel linn i aparet. Kanta spesifie Ramadan pou bann dwa spesifik pou dir a la rentrée du mois de Ramadan, nou dir nou pa konn nanye lor la, pena nanye ki prouve depi Koran e Sunna. Me selman si enn dimoun, li, li fer bann dwa zeneral, O Allah, fer mwa zwenn Ramadan, ed mwa, kouma nou dir taler la, ed mwa pou gard roza Ramadan, O Allah, aksepte de mwa le mwa de Ramadan, O Allah, sa pena okenn problem. Me spesifie, li dir ta'yin enn dwa, spesifie enn dwa vinn dir, Leprofet finn dir, lir sa kan Ramadan antre, sa se enn bida, napa gagn drwa. Kestion nimero 19, nou avan dernie kestion de se swar. Eski pandan roza, gagn drwa dir sa parol la, ayo, azordi mo gagn extra fin, extra swaf? Eski gagn drwa dir sa parol la? Kestion nimero 19. Eski pandan ki mo roza, mo gagn drwa dir sa parol la, mo pe gagn extra fin, extra swaf zordi? E sa, se enn kiksoz ki petet nou tou finn experyans sa, nou tann boukou dimoun dir sa. Alor, touzour nou finn gagn fatwa de bann oulama lor la. Alor, nou finn gagn repons de Sheikh Al-Allama Ahmad ibn Yahya An-Najmi, rahimahullahu ta'ala, li dir, mo'nn deza dir ki roza li anile par kas li, ouswa par lintansion ferm pe kas li, kouma nou ti explike dan bann sesion ki nou fer lor siyam le mwa de Ramadan. Me li dir, sa parol, enn dimoun dir, ayo, mo pe gagn extra fin, extra swaf azordi, li dir, seki aparan, li pa kas roza, me definitivman, li diminie ou rekonpans. Definitivman, li diminie ou rekonpans, sirtou si sa dimoun la, alinteryer de li, li ena sa leta despri la, roza enn difikilte lor mwa. Akoz roza, mo pe gagn fin, mo pe gagn swaf, e kouma dir, li blam roza la, e li pa satisfe avek seki Allah finn prekoniz lor li. Parski, kouma bann oulama finn explike, bann dimoun diviz an plizier kategori an seki konsern le mwa de Ramadan. Ena dimoun, se enn traka, se enn fardo, se enn problem, se enn obstak pou li dan so lavi, le mwa de Ramadan. Alor, li dir, selwi ki dir sa koze la, avek sa lintansion la, pena dout, nou panse ki so roza, so rekonpans, li diminie. Alor, bann parol parey bizin evite. Kestion nimero 20 e nou dernie kestion. Sa frer la oubien sa ser la pe poz kestion, pe dir, nou remarke ki dan le mwa de Ramadan, ena boukou gaspiyaz. Ki li swa preparasion pou iftar, ki li swa bann lezot lokazion ki prepar bann nouritir dan le mwa de Ramadan, alor kouma boukou bann masjid fer briani, et cetera, et cetera. Ki konsey islamik kapav donn a sa bann frer, a sa bann ser la? Avan nou reponn a sa kestion la e nou mansionn repons de Sheikh Salih Al-Fawzan, alor, kom repons zeneral, nou dir, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa kulu washrabu wa la tusrifu." Manze e bwar e napa fer gaspiyaz. "Wa la tubadhir tabdhira, innal mubadhirina kanu ikhwana ash-shayatin," kouma li dir dan soura Isra. Napa fer extravagans, napa fer gaspiyaz, parski bann ki fer gaspiyaz, se bann frer di Satan. E enn mizilman, li, donk li haram pou enn mizilman li fer gaspiyaz. La nou pe koz gaspiyaz dan so globalite, ki li swa dan nouritir, ki li swa dan labwason, ki li swa dan ranz lakaz, ki li swa dan dekor lakaz, ki li swa dan alim lalimier, et cetera, et cetera. Sa, li rant enn prinsip zeneral li haram pou enn mizilman, li fer gaspiyaz dan so lavi. La, kestion la spesifikman pou lemwa de Ramadan, e se enn kiksoz ki nou remarke. Alor, nou get Sheikh Saleh Al-Fawzan ki li dir, li dir, sa fason la, fer iftar avek enn kantite kiksoz, e lor la, ena boukou gaspiyaz dan bann nouritir, dan bann preparasion iftar, e bann lezot nouritir dan lemwa de Ramadan, li dir sa, li kontredir sunna lemwa de Ramadan. Parski li dir lemwa de Ramadan, ليس شهر للأطعمة والأشربة. Li pa enn mwa de manze e bwar sa, ouswa bann lezot kiksoz. بل هو شهر الصيام. Me se lemwa de roza. E alor, enn dimoun li pran de lanouritir dan sa mwa la, dan so iftar, ouswa dan bann lezot lokazion dan lemwa de Ramadan, seki sifi pou li. Li pran enn kantite zis e non pli, kouma dir, prepar de pla, bann pla lor pla, bann meni lor meni pou fer iftar, ouswa prepar tou kalite, 15, 20 kalite gato, e finalman fer gaspiyaz avek sa. Li dir lemwa de Ramadan, li pa enn mwa de ibadat, dan sa fason la, li pou vinn enn mwa de manze, de bwar, e sa, li pa korek ditou. Enn dimoun, okontrer, dan lemwa de Ramadan, pou iftar, li pran minimum, li strik minimum, zis pou kas so roza, kouma nou dir, parski sirtou apre dan lanwit, ena tarawi pou fer, ena qiyam, ena tahajjud, et cetera pou fer. Alor, si enn dimoun inn ranpli so vant enn kalite, linn manze, e linn ranpli so vant, alor sa pou fer li lour, li pou vinn lour pou kontign so bann ibadat. Alor, lemwa de Ramadan, kouma Sheikh pe dir, se شهر العبادة, se pa شهر الأطعمة والأشربة, se lemwa de ibadat, se pa mwa manze e bwar. Enn mizilman, li bizin manze e bwar, me li manz avek moderasion, li bwar avek moderasion. Alor, nou konpran par sa, enn mizilman, li prepar iftar avek lamoderasion, e bann lezot lokazion dan lemwa de Ramadan pou dine, et cetera, et cetera, ouswa bann manze ki fer dan masjid, et cetera, et cetera, pena nanye de mal ladan pou donn manze a bann dimoun, bann saim, pou fer zot fer iftar, me selman evit gaspiyaz e non pli nou fer sa nou vinn nou preokipasion. Alor sa se repons de Sheikh Saleh Al-Fawzan, e nou sezi sa lokazion la pou dir, seki nou finn remarke dan plizier masjid, li koumsa, zour ki fer manze, e li koumsa, bann dimoun angaz zot avek lanouritir, dan prepar manze, et cetera, et cetera. Finalman, lobzektif lemwa de Ramadan, li disparet dan sa fason la. Alor, pran boukou prekosion. Vwala, sa se nou 20 kestion. Alor, li pou dan de parti, 1 a 15, li dan enn premie parti ki zot pou gagn li lor paz Al-Huda wan Nour, e nou finn gagn sa problem teknik la. Alhamdulillah, nou osi gagn koneksion pou nou deziem parti. Alor, zot kapav swiv le deziem parti e nou finn fini label li par lord Allah subhanahu wa ta'ala. Se enn kiksoz ki trouv dan andeor nou kapasite. Alor, nou port nou eskiz pou sa kanmem. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dwa, li donn nou lakonpreansion de seki nou finn tande, nou finn ekoute dan sa de sesion de se swar la. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li fer nou profite avek sa bann repons la de nou bann savan ki dign de konfians. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li fer nou pas enn meyer Ramadan de sa lane la. Nou retrouv zot demin, inshallah, pou nou dernie sesion konsernan bann regleman Ramadan e roza. Inshallah ta'ala, nou dernie sesion avan la rentrée du mois de Ramadan. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.